Dwi wedi cael fy siomin arw efo'r bleidles ddoe yn Senedd Cymru, lle ddaru Llywodraeth Lafur wrthwynebu cynnig Plaid Cymru i gael gwared ar eu syniad nhw ddatblygu NVZs, Nitrate Vulnerable Zones, ar draws Cymru gyfan rwan. Rach eich bod chi'n ymwybodol beth yw'r cynnig. Y cynnig ydy gosod ardal parth, Nitrate Vulnerable Zone, gyfa ar draws Cymru i gyd, sy'n gorchuddio 100% o dirwedd Cymru. A mae hynny'n mynd yn erbyn cyngor gwyddonol a roddwyd gan Gyfoeth Naturiol Cymru, sef mae dim ond 8% o Gymru ddyliau fod yn ardal neu'n barth NVZ. Mae hynna'n bwysig, oherwydd dyna, mae angen cydnabod fod angen mynd i'r afel a llygredd yn dŵr, does neb yn dadlau hynny o gwbl. Ac mae angen felly sianelu yr adnoddau, yr ychydig adnoddau sydd ganddo ni i'r ardaloedd hynny sydd i hangen nhw. Ond yr hyn mae'r cynllun yma'n gwneud ydy golygu fod pob ardal yn mynd i orfod ymateb i'r NVZ, a pob ffarm wedyn yn gorfod datblygu cynlluniau i fesur y nitrit sydd yn y slurry ac yn cael ei ddosbarthu ac yn cael ei garthu allan o wartheg. Ac yna hefyd fyddan nhw'n cyfyngu lle fydd, neu pryd dylwn i ddweud, fydd yr slurry yna'n cael ei wasgaru a'i chwalu ar hyd y ceau ar gyfer adegau penodol o'r flwyddyn. A felly fydd rhaid storio y slurry yna dros gyfnodau maith, sydd yn golygu wedyn costau mawr i'r ffermwyr i ddatblygu seilo a pits ar gyfer y slurry. Fydd mewn gwirionedd yn gwthio rhai ffermydd allan o fusnes oherwydd y costau mawr ychwanegol yna, neu yn gorfodi rhai ffermwyr i fynd allan o wartheg yn llwyr. Mae hynna yn ei dro, wrth gwrs yn mynd i olygu os nad oes gwartheg ar ucheldir yn tiroedd ni fan hyn, fod y ffermwyr yn mynd i, fel oedden ni'n sôn, mynd allan o fusnes neu yn mynd i fynd a pori fwy o ddefed. Ac mae hynny mewn gwirionedd yn gwneud fwy o ddrwg i'n hamgylchedd, oherwydd mae'n golygu na fydd gwartheg fel yma yn pori, fydd yr defed fydd yn pori'r gwair i lefelau lot yn llai ac yn golygu llai o fwy o amrywiaeth ar ddiwedd y dydd. Felly, dydy o ddim yn mynd i fod yn llesol i'r amgylchedd. Mi ydyn ni'n gwybod yng Ngogledd Iwerddon fod Gogledd Iwerddon wedi cyflwyno Nitrate Vulnerable Zone ar hyd 100% o'r rhanbarth honno rhyw 10 mlynedd yn ôl. Dydy o'n di gweithio. Mae dŵr nhw, safon i dŵr nhw'n waith, yn safon yn dŵr ni'n fan hyn. Ac hefyd, mae'r diwydiant amaeth, yr undebau amaeth, wedi mynd at y Llywodraeth ddwy waith dros y 2 flynedd diwetha gan gynnig syniadau amgen, syniadau gwahanol ar sut mae posib mynd i'r afel a hyn, ond maen nhw wedi gwrthod gwrando arnyn nhw. Felly mae'r diwydiant amaeth yn mynd i ddioddau, mae'r costau yn mynd i fod yn fwy, mae ffermwyr yn mynd i orfod talu fwy. Felly dyna pam yn bod ni'n gwrthwynebu hyn, a mae rhaid sicrhau bod y Llywodraeth yn gwirdroi penderfyniad, a dyna pam y fyddwn ni yn gwneud pob dim y fod yn gallu i wirdroiau yn dilyn yr etholiad ar fai y 6.